12 formas científicamente probadas para que tu perro te ame más. Contacto visual prolongado. Besos y cariño. Hablarle a tu perro. Hablarles con voz aguda, como la que se usa con los bebés. Acariciarlos con frecuencia. Estando presente para ellos. Durmiendo con ellos. Entrenamiento basado en recompensas. Teniendo una relación de apego sana. Saludándolos y despidiéndose de ellos. Alimentándolos. Pasando tiempo de calidad con ellos. ¿Y tú qué otras formas conoces?